thi̱n. Thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac ɛn banɛ liŋ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Ɛ nyɔny mi di̱i̱t mi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ji̱ UN. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi nyɔc ɛmɔ ɛ bɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci ji̱ UN ci kɛn lat ɣöö bi nyɔc ɛmɔ bɛ ben. Kä tëë kɛ ti ci kɛn kɛ lat, cikɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä ci kum South Sudan bä, ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee nyɔc ɛmɔ bä dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ bä ci kɛn ɛ lat. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. A ŋot kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin liɛŋ kɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ tin ruac kɛ thok Nuääri. Kɛ ɣöö dee kɛ lääri dee kɛn kɛ cua jek kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n pay kɛ ben kɛ jɛ. Banɛ duŋ nyɔc ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca lɛr ɛmɔ ca jɛ ŋun kɛ jɛ. Banɛ cu wä kɛɛl. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thänydɛ ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan naath la̱r lär ɛn ɣöö tëëkɛ nyɔc mi di̱i̱t mi bëë. Ca lat ɣöö kɛ gua̱th tin ci duɔth jɔk kɛn kumɛ naath mi la̱r lär kɛ kui̱ nyɔc tin la naath ɛ pɛrikä rɛy wec kä South Sudan cikɛ mi nɛn jɛn ɛmɔ. Kɛn kumɛ South Sudan kɛn jɛ mi lat ɛn ɣöö i̱ bi nyɔc bɛ ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ. Kɛn jɛ mi lat. Kiɛ kɛn kɛ naath mi la̱r lär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä kɛ nyɔc ɛn dan ɛn bi ben. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Ɛn täämɛ ci kumɛ jɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ nyɔc mi di̱i̱t mi bi ben rɛy wec kä South Sudan. Kä ruac ɛmɔ ɛ ruac mi ca lat ɛ ji̱ UN Secretary General kɛ ruɔ̱n 2012 kɛ kɔr dolɛ mi ca dol. Ɛ kɛ ji̱ lat ɛmɛ cäŋ kä 22 kä pay 11 ruɔ̱n 2023, pay 11, kiɛ cäŋ 22 kä pay 11 ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä Juba ca dol ca jɛ dol thi̱n. Ɛn dol ɛn ca dol ca lat ɛ ɣöö a ci ram kɛl mi la kuäär, ram mi cɔali Albino Akol Atak, ram mi la kuäär nɛɛni tin la naath ɛ luäk kiɛ Minister of Humanitarian Affairs and Disaster Management, ci kɛn lat ɛn ɣöö tëëkɛ nyɔc mi bëë kä tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ bä. Cɛ lat ɛn ɣöö bi kumɛ South Sudan yi̱k nyuur kɛ kui̱ nyuac kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ dup tin kɔn tin dee nyɔc ɛmɔ dee kɛ pɛn ben rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ lat ɣöö bi kumɛ South Sudan bi nyuur thi̱n kɛnɛ naath tin kɔn tin la ji̱ UN tin kɔn tin diɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee South Sudan dɛr tëk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ yio̱w ti ŋuan ti ca rialikä ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ jɔam ɛn dee gɛr kiɛ climate change, kɛ ɣöö ci nyɔc cɛ naath cɛ kɛ dee lɛ däk rɛy wec kä South Sudan kiɛ ci jɔam tin kɔn tin yar kɛ naath ci kɛn dee lɛ ben. Ɛn ji̱ UN ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dan dee nyɔc ɛmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ climate change kiɛ duɔ̱ɔ̱p wee ɛn dan ɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku jɔam ku rɔɔdɛ gɛr kɛ jɛ rɛy wec kä Africa ca duɔ̱ɔ̱pdɛ ca jɛ go̱r kä ca jɛ jek. Ca lat ɣöö ca yio̱w ti cuɔp kɛ bilioni 3.1 kiɛ bilioni 3 ti la 3.1 billion dollar rɛy wec kä Africa kɛ ɣöö ba rik diaal tin tuɔɔk kɛ kui̱ jɔam ɛn gɛɛr rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, ca lat ɣöö ca kɛ rialikä ɛ UN. Ca lat ɣöö South Sudan jɛn ɛ wec kɛl kä wi̱i̱ ti cuɔp kɛ 12, ɛ jɛ la wec ɛn 13diɛn ɔ kä Africa kä wi̱i̱ tin kɔn in cuc kɛ kui̱ jɔam tin gɛr kɛ rɔ̱diɛn ce̱tkɛ ɣöö la nyɔc la bëë kä la naath la ka jocä kiɛ la ka näkä. Ca lat ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn South Sudan ɛ wec ɛ 13diɛn, ci ji̱ UN ci kɛn ɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö bi UN yio̱w tɔ̱tɔ̱ la̱th lät ti ba jɔam tin dee gɛr la̱t kɛ kɛ bi kɛn kɛ la̱t. Kɛn yio̱w tin kɔn ca la̱t yio̱w ti cuɔp kɛ 3.1 billion kiɛ billion 3 ti la US dollar. Ca lat ɣöö bi kɛn kɛ la̱th lät kɛ ɣöö ba jɔam tɔ̱tɔ̱ tin kɔn ti nööŋ kɛ nyɔc kiɛ nööŋ kɛ rik kɛ rɛy wec kä South Sudan ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä ca lat ɣöö nɛnɛ bä kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ bikɛ lät kɛ kɔr runi ti cuɔp kɛ dhieec, bi kɛn tin diaal in kɔn tin dee jɔam dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan bi kɛn kɛ la̱t kɛ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱. Kä ci South Sudan kä ruaadɛ cu mɛn wi̱i̱ 12 tin kɔ̱kiɛn, Ko ca lat ɣöö ɛn South Sudan jɛn wec ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl rɛw tɔ̱ ca lat ɣöö ɛn wec ɛn nhiam min guic kɛ cuc ɛlɔ̱ŋ ɛn ba mal luäk kiɛ ba nyuɔ̱c ɛmɔ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Min dee bi rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ɛ South Sudan. A jɛn wec ɛ nhiam ɛn ba nyɔc ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n, ca jɛ lat ɛ ji̱ UN. Ko̱n South Sudan, ko jɔam gɛr kɛ ro̱diɛn i̱ ciaŋ ca lat ɣöö kɛ kui̱ jɔam tɔ̱tɔ̱, ba duɔ̱ɔ̱p in daan ɛn dee jɔam ɛmɔ dee jɛ gɛr kɛ jɛ ko cɛ naath cɛ kɛ dee lɛ la däkɛ, ca lat ɣöö ba jɛ go̱r. A jɛn mi kui̱ yɛn lɛ liŋ ɛn täämɛ ɛn ɣöö ca yur cɔp kɛ billion 3 ti wi̱i̱diɛn, kɛ one kiɛ kɛ kɛl kiɛ 3.1 billion dollar ca kɛ rialikä ko ba wi̱i̱ Africa tin kɔn in cuc kɛ kui̱ jɔam tin gat kɛ ro̱diɛn, ba kɛ luäk kɛ kɛ. Kä South Sudan ɛ jɛn wec ɛn nhiam ɛn ca kuany rɛy wi̱i̱n tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ daan di yɛn liŋ kɛ kui̱ jɔam in gɛɛr rɔɔdɛ kiɛ kɛ kui̱ nyuac ɛn bi ben kä ca lat ɣöö bi kumɛ South Sudan kɛnɛ UN bikɛ nyuur thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee jɛ mal luäk kɛ jɛ ɛ kɛn nyuɔc ɛmɔ kɛn ni ben. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nhɔk ɛn ɣöö der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online ko deri subscribe kiɛ deri lär tin kɔn in ba nööŋ kɛ thi̱n deri kɛ cua liŋi. Ɛ Nuer Online ɛ channel mi ruac kɛ kui̱ nɛnɛ diaal kɛ thok nɛn ti naath kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee rik tin kɔn in la̱t kɛ ro̱diɛn kiɛ tin bee mal ko̱ri kiɛ tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, dee yɛn ka liŋ thi̱n kɛ thok nɛn ti naath. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak a nɛy ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Bye bye.